Le pido que se ponga de pie, se va por allá al centro del escenario. Este juego que vamos a jugar, David, atención. Mirá, las chicas te van a traer la mesita. Y vamos a ver cómo anda la modulación de boca. Ya. ¿Ok? Este juego, ¿cómo se llama, mi querido David? Espérame. Hablando sin hablar. Véngase, David. Aquí siéntese, tocayo. Hablando sin hablar, Hablando por favor. sin hablar. Es que tenemos todo un protocolo aquí y esto es súper simple. Yo imagino que te va a hacer fácil, Ronico, ¿eh? ¿Por qué? Porque los cantantes modulan Claro. y articulan muy bien. A ver, perfecto. Estamos aquí. Mi querido David, Ronico, tienen aquí las cartillas, ¿ya? Ya. Lo que vamos a hacer básicamente, va a empezar usted, da la vuelta a una cartilla, no le va a mostrar a Ronico, sí a la cámara. Y esa palabra usted lo tiene que decir, le tiene que decir a Ronico, pero articulando, no puede emitir sonido. Si toca mesa, por ejemplo, decir... Y Ya. Ronico tiene un tiempo de achuntarle a la palabra. Si le falla, se toma un shotcito que tenemos aquí delicioso. Ah, ya. ¿Ok? Perfecto. Está Listo. bien. No es necesario que lo levante David. Ahí Ah, le ya, puede dar bueno. la vuelta y ahí mismo lo muestra, lo Ok, pone en la ok. mesa. ¿Ok? Empezamos con usted, Ronico. ¿Está listo? Atención. Bueno, que Listo, muestre ya. la palabra y voy a dar la vuelta por si acaso. La que tú quieras, David. La que tú quieras. Ahí está. Ahí está la Apáguenme cámara. los monitores para que no digan que estamos Claro. haciendo chanchullo. Perfecto. Ahí nomás, David. Ahí nomás. No hace falta. Ya. Ahícito. ¿La tiene? Yo te ayudo. Ahí. Ok. Perfecto. Vamos. David, Ronico. quedó claro que si adivino, usted toma el shot. Si no adivino, lo tomo yo. Claro. Listo. ¿Está listo? Totalmente. Listo. Ok, David. No lo diga. Articúlalo. Se escuchó un chiqui, ¿no? ¿O no? Tecito. No. No me mira a mí. No, porque... ¿Cómo? Vamos. Trasero. Sí. Solo el sí escucho. Cito. ¿Qué? No, tiempo. No. Lo siento. Pero- Bueno, estuviste cerca, ¿eh? Estuviste cerca. Cuando has dicho trasero, estaba bien el tra. Y después sí, to. Tránsito. Tránsito. ¿Qué era? Tránsito. Mirá. Aquí está. Tránsito. ¡Qué ahí está. bárbaro! ¿Qué te ha Perfecto. pasado, David? Chupe. Salud, Ronico. Ahora te toca David, ¿eh? Ok. Vamos a ver. Ronico, cuando usted diga. A ver. Atención. Ah. ¿Está listo? Listo. Venga. Damita. Tablita. Tiempo, se acaba el tiempo, vamos. Tablita. Palmita. Tiempo. ¡Taberna! Oye, ¿Qué va? estaba difícil. Pero riamos, no. Salud, hablando de taberna, salud, David. Salud. Estaba Ahí bien, la dije bien. Taberna. Es que tu cachete confunde, Ronico. Mi cachete confunde. Mirá, ahora la culpa es del cachete. Ahí está. Bueno, es tu momento, la revancha. Listo. Vamos a la revancha, David. Dale vuelta, dejar la mesa nomás, David, no hay ningún problema. Aquí está, esta es la siguiente palabra. Está ¿Estamos? complicado, ¿eh? Está complicado. ¿Cuántas sílabas tiene? Perfecto. Ya. Perfecto. 15 segundos en pantalla, Ronico. Sí, pero hay que seguir. Si no me la sé, tiene que seguir diciendo. Claro. Vamos. Vamos, perfecto. Ya está. Vamos, David. Vamos. Depilate. No. Desfilan. va el tiempo. Delfines. Lo siento. Ya está. Oye, le tocó, está complicado, ¿eh? No sé, porque no sé la palabra. Mirá, mostralo ahí. Mostralo, Ronico. Traficante. Y ahora que la puede decir tampoco me la Claro, difícil. ¿Cuál era? Difícil. Traficante. dice. Traficante. Está bien. Ronico, Claro. salud. No te puedo creer, David. Está rico esto. Está rico esto. Estaba por adivinar, ¿no? Estaba buena. Estaba A ver, bien. Vamos a ver cómo me va a mí. últimas adivinan, la primera se traba. Así mismo. Ahí está. Ok. Atención. Esta está fácil, David. A ver, Ok, ¿listo? ya. ¿Cuántas sílabas son? Y ahora. Tiempo. O, tu,
Tiempo. Sorry. ¡David! Mira, esta era la palabra. Mira. No, no esta vez. ¿Cómo que no? Conclusiones. Estaba ahí. ¿Estabas diciendo? Estaba Sí, meses sí, seco. no. Yo te voy a Tómese chequear su eso, seco. David. Yo te voy a chequear eso, o sea, por la duda. Tómese Así eso que, seco, mi querido David. salud. Claro que sí. Ah. Salud, salud, salud. Vamos una más, rapidito. Ahí está, la ¿Una tiene. más? Quiero ver, una más. Vamos. La revancha. Ah, está. Oye, complicado. Vamos, que se Rocky. puede. Confío en Ya él. estamos listos. Estamos. Tiempo en pantalla, arrancamos. 4. Vamos una vez más. Parabrisa. ¡No! ¡Vamos! Yo decía que no me iba a ¡Vamos! Bueno, le asustamos. una vez. Toma. Salud, David. Salud. Por si acaso voy a mostrar la, no sé si se vio, ahí está, parabrisa.